Lupa ani piba face mask lupa tara da yonbada tuminna leinare. COVID-19 gi laichat lakhibadagi face mask asi miyamna khwaidagi hena sizinaba polam oire. Kaithel dasu face mask leibagi chang hojiksu yamna wangna lei. Face mask ki tongan ba makhal kaya leiribasigi manungda 3 layer face mask asi khwaidagi yamna sizinaba mask makhal ama nei. Kumza lising ani taraga mapanda COVID-19 na miyoi kaya naba horakbadagi face mask sing asi state asi dasu yamna leibagi chang yamna hengalakuna pharmacy sing khakta natana chana thaknaba yonba dukan sing da fauba pak sanna yonare 3 layer face mask asi wholesale oina lawba matamda mask ama khakta da lupa anirom gi chang tamak oi adubu choina pharmacy yauna tongan ba dukan sing da yonba matamda de mask ama da lupa tara loina mak yona duna leire handak sahi asi da su COVID-19 gi anoba variant ama oiriba JN1 lakpadagi nauna mask umna bagi chang asi su matam kharagi mamangdagi hengalakle khwaidagi sendong yamna phangba lalol pot asi face mask asi na oire wholesale da lupa ani khaklomgi changda singlabasu register tawraba pharmacy yauna tongan ba pot yoliba dukan singna choina lupa tara da yolabasu lainga ki maikaidagi hiramasagi matangda wafam amata phongdokdana leire face mask asi khakta natana intravens set miyamna IB set haina su khangnari ba posak asi su wholesale da quality gi matungin na lupa hompudagi marfu rom da pirabasu choina miyam da yon ba matam da de lupa chama ga kundagi chani rom gi chang da yona ring IB set asisu drip kapana chingba thabak sing da miyam na yamna sizna ba polam ama oiriba ne matam sang na polam sing asi mamalasi da yona ba matam da su laingang na karigum ba thabak ama ta paikhat le hai bagi paw leitre yamna phaba quality oidaba sizna ba di yaba IB set sing asi online gi platform sing da de lupa kuntra phawbagi manung da dumak fangle hiramasagi matang da imphal da Stokis oina pharmacy gi polam sing asibu yoliba singda wari sanabada phongdorokpagi matungin na makoina 3 layer mask chama hanba box amada lupa chani dagi chani ga kuntra phawbagi manungda yolle IB set sing asisu phabagi chang matungin na lupa hompu dagi marfu phawbagi manungda yolle mask sing asidi makoidagi laikhraba matung dukan amasung retail pharmacy singna lupa tara da yonba dumak thengnai adubu pharmacy kharada de lupa manga yonba su yawi haina phongdorokhe